Hallelujah. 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 Caan ṭha, caan duhnung a kan serpiaktu kan Pathian a min thangṭha ko seh. Tuchun caan ah Pathian fanu, fapa nan dihlak hika nan rak phan kho. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan caan kan thawk pah cang lai. Ah, bulletin kha pakhat te ai thleng. Kan van remh ta lai. Chawcha thlacam kha Pi Chia Ṭial kha gospel ah a kal caah Pu Hniar Cung a si lai. Le kan bulletin ning te khan a changchang te nan van dirnak lai kha kan sawm hna. Bible relnak le thlacamnak in caan chungah kan van lut lai. Bible ka van rel lai. A lianngan bik Bawipa cu lawmh tuah u, zeicahtiah amah cu a ṭha. A fekmi a dawtnak cu zungzal in a hmun. Thla kan cam lai. Lianngannak he lianngannak le sunparnak he a khat i zeizong vialte sertu Bawipa na min thangṭha ko seh. Sunpar upat lianngannak vialte na ta si zungzal ko seh. Kan i lawm tuk Bawipa, kan ṭuan kan hawlnak kip ah, kan tlawn kan lennak kip ah, kan cawn kan kainak kip ah na Thlarau Thiang in na kan umpi, na kan kilven, lam na kan hruai, thluachuahnak na kan pek, kan i lawm tuk Bawipa. Bawipa thangṭhatnak caan kan thawk cang. Thangṭhatnak taktak hi Bawipa nangmah sinin a ra. Bawipa thinlung innka a kingtu hi nangmah na si i thinlung innka a ongtu zong hi nangmah ṭhiamṭhiam na si. Bawipa hmuhnak na kan pek i a kan hmuhtertu zong hi nangmah na si. Bawipa thawngṭha biatak phuangtu taktak zong hi nangmah na si. Zeizong vialte hi Bawipa na si. Nihin ah na duhmi thangṭhatnak kan in pek khawh nakhnga kan thinlung nih Bawipa nangmah in hmu seh law kan thinlung nih hin Bawipa nangmah aw thei hram ko seh. Thiang Thlarau kan sinah rak cawlcang ko. Kan caan a hram a thawk in a lai a dongh tiang na kut thiang ah kan pek. Khamhtu Jesuh Khrih min in kan hal ka Pa. Hmasa bik ah caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Tu cu kan zapi tein dir khomi dir ṭi hna usih law. Kan or lei siseh, kan kut lei siseh, minung pakhat silole minung pahnih ta kha Bawipa nih thluachuah nan pe ko seh ti kha um ti ta hna usih. Bawipa ṭha kan zapi tein nang kan ngeih cun timi kha sati ding kan sawm hna. Thaizing kong kei thei ka herh lo. Lungre thei pi ding zong ka ngei lo. A caan hmaan te nang rian na ṭuan ka hngal. Na khuakhan ning thei ka herh lo. Ka caah ṭha bik an si zungzal. Ka herhmi pakhat Bawipa nangmah ngei law. Cucaah ka nun kan pe, na kut chung lawng kei caah himnak, Bawipa na dawtnak lawng zungzal i a hmun. nih chuahpimi lawm le lawmnak zei ngei hlah hmanh nih zeizong vialnak in kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cun kan nun tlam a tling. Vawlei chawhrawl ah ka buai lo, zungzal nunnak ca san an tlai lo, ka herhmi pakhat Bawipa nangmah ngei law. Vawlei dawtnak ka tleichan lo, caan tlawmpal ah ziang menmi an si, na biakam lawng a fek i zum awk aa tlak. Cucaah ka nun kan pek, na kut chung lawng kei caah himnak, Bawipa na dawtnak lawng zungzal in a hmu. Vawlei nih chuahpimi nuam le lawmhnak zei ngei hlah hmanh nih zeizong vialnak in kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cun kan nun tlam a tling. Cucaah kan nun kan pek, na kut chung lawng kei caah himnak, Bawipa na dawtnak lawng zungzal in a hmu. Vawlei nih chuahpimi nuam le lawmhnak zei ngei hlah hmanh nih zeizong vialnak in kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cun kan nun tlam a tling. Zeizong vialnak in kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cun kan nun tlam a tling. Jesuh dawtnak ruat ṭhan i Jesuh min sunglawi sak in kan sawm hna. Vawlei nih harnak an pek lai, siseh ṭih hlah u ka tei cang. Teitu ṭhawnnak kan lei ah ṭan ahcun, vawlei zawnnak fahnak ti le chung le pin mei bang zam hmanhseh, an ṭian dih lai Jesuh min ṭhawnnak in. Jesuh min sunglawi an thei ah, hrial ṭhawnnak cu an zam dih. Van lei zoh law na nunnak Bawipa pe. Thihnak a tei, vawlei a tei, mitcaw ka bei mi hna damnak. A kut cu zumnak in i tei, na dam lai. Sualnak ruangah kum zeizat dah lungrethei le harsatnak in 30 kum vial mi zeimah dam cang. Thleidan ngei lo Jesuh dawtnak, nang le kei ca zongah damnak, na lungdong hlah Jesuh an damter lai. Jesuh min sunglawi an thei ah, hruhrial ṭhawnnak cu an zam dih. Van lei zoh law na nunnak Bawipa pe. Thihnak a tei, vawlei a tei, mitcaw ka bei mi hna damnak. A kut cu zumnak in i tei, na dam lai. Kum 12 chung thil. Jesuh min sunglawi an thei ah hruhrial ṭhawnnak cu an zaam dih. Van le zolaw na nunnak Bawipa min. Thihnak a tei vawlei a tei mitcaw ka bei mi hna damnak a kut cu zumhnak in i tei ka dam lai. Isaiah sung ngaimi unau Jesuh min in na zawtnak kha na kut in tawng law zumhnak in thlacam. Na thinlung dihlak in au law David fapa ka zaangfah tuah. A kut ṭhawnnak thawngin a damter lai. Jesuh min sunglawi an thei ah hruhrial ṭhawnnak cu an zaam dih. Van le zolaw na nunnak Bawipa pe. Thihnak a tei vawlei a tei mitcaw ka bei mi hna damnak a kut cu zumhnak in i tei na dam lai. Hi zai hla sung ngaimi unau. Hi zai hla sung ngaimi unau Jesuh min in na zawtnak kha na kut in tawng law zumhnak in thlacam. Na thinlung dihlak in au law David fapa ka zaangfah tuah. A kut ṭhawnnak thawngin a damter lai. Jesuh min sunglawi an thei ah hruhrial ṭhawnnak cu an zaam dih. Van le zolaw na nunnak Bawipa pe. Thihnak a tei vawlei a tei mitcaw ka bei mi hna damnak a kut cu zumhnak in i tei na dam lai. A kut cu zumhnak in i tei na dam lai. A kut cu zumhnak in i tei na dam lai. Na min upatnak um ko seh. Na pennak hung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah duhnak cang ko seh. Pawcawmnak himi nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha zungzal cungah Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tu bantukin amah thangṭhat ṭhan kho dingin caan ṭha damnak kan petu Bawipa min thangṭha ko seh. Pumhnak hmun ah rak chuak khomi nan dihlak kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. A rak chuak kho lomi online in a kan pumhpimi zong nan dihlak lunglawm tein nan kut kan in tlaih hna ti kha vun chim ka duhmi si. I kan tuah tawn bantukin mithar tete kan sinah Bawipa nih a kan chapmi an um. Dawnnak kan vun tuah ta lai i a pakhatnak ah hin Ahu sang i a innchungnu le a fapa te zaangfah tein nan ṭhutnak ten kan dirpiak u law si Ahu sang zong kha vun kan dirpiak ko si khika lei te khi zapi lei khi vun kan cuanh piak u law si Ahu sang i a kawp a si. Hi caan har lakah hin kannih sinah an nufa dam tein an hung phan. Amah a min hi Pi Sui Ṭha a si. A fapa te hi a min sorry. vun hal ṭhan te lai. Si kan i lawm tuk kan dihlak tein kan kut thar in veng ṭhan tu usih. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh law Khrihfabu he nun kan i hrawmnak ah lam in hruai ko hna seh. Nan pahrang hmang in Khrihfabu caah i pumpe hram ko ti zong kha vun chim kan duh. Nan ṭhu kho cang kan i lawm. Cun pa lung hi cu cung ah ṭhu kho men i an nu kha zaangfah tein eh an ṭhu an ṭhuṭi ko khi zaangfah tein van kan dir piak u law zapi sinah van kan hoih piak u si kan i lawm. Kan hnu zarh ah khan puai zong hlunghlai tein kan tuah i ka hin thluachuah kan hal piak mi hna an si. Pa Lung i a darling a si i hihi nihin zongah Khrihfabu member thar in form zong a phi kan cohlan mi si bantukin kan Khrihfabu ah minung pakhat kan vun i chap tikah hin lunglawmhnak taktak a si. Bawi Khrih min in kan in dawn hmailei ah thluachuah Bawipa in pe ko hna seh ti zong kha vun chim kan duhmi si. Nan ṭhu kho cang ai lawm. Cun Iowa lei in hin a kan pumhpimi an ummi Pu Ṭial Thawng le a innchungnu zaangfah tein nan ṭhutnak kan dir piak u law zapi lei kan hoih piak la kan duh ko. Si Pu Ṭial Thawng hi Congthia mi si i atu Darling hi nai te ah a hung phanmi si. Le ka ruahnak ah hin an rak kan tlawng i Zophei tefa ka si ka darling hi rak zoh cio tu tiah rak i mix ta suru tiah ka ruat le na lawm ngaingai bantuk nupi ṭha te kan hmuh piak ca kan lawm tuk i nan rat chawng te nan kan pumpi ca kan lawm. Bawipa nih nan um nan kalnak thluan chuah hna seh ti kha van chim duhmi si. Nan ṭhu kho cang. Si a dang hmun dang ka dang in kan hngalh lomi nan rak kan pumhpi sual cun zaangfahnak tin nan ṭhutnak kan dir piak law kan duh ko. Si nan um ti rua lo lunglawmhnak tampi kan ngei. Zarhkar khat chung Bawipa nih kan um kan ṭhutnak cio ah lam a kan hruai. Khualtlawng lamli mi vialte zong dam tein kan sinah nan hung phan. Cun rianṭuannak a um kalmi vialte Bawipa nih an umpi hna an zohkhenh hna i himdam tluang tein tu bantuk hin Bawipa kan thangṭhat khawh caah lam a kan hruaitu thlua kan chuahtu Bawipa min kan thangṭhat i a rak chuak khomi nan dihlak cung zongah kan i lawm taktak ti kha vun chim ṭhan kan duh i hmaizarh lei zongah hi bantukin pumhkhawmhnak ah thazaang chuah chin lengmang usih. Nihin hi kan ṭhutdan hi a lawng pah ngai. A ruang cu kan nu le minung 50 renglo CCC ah gospel team an kal i cu ruang ah cun nu le ngaingai vun bau ah hin cun thla kaam nawnmi lo le kan mit a pang nawnmi lo le zeizei si hmanh ah hmaizarh lei pumhkhawmh ṭang chin ko usih ti zong kha chim kan vun duh i a lamkip in ka ṭuanvo ngeitu kan fanu kan fapa nan dihlak cungah kan i lawm. Praise and worship team cung zong kan i lawm. Cun media lei a kan zohkhenhtu nan cung zongah kan i lawm i kannih sinah um kho lo nain anmah tein aa pum khawmmi hna a cawng lengmangmi CE kan fale an dihlak le sasa mah ti cung zong kan i lawm. Security pawl nilin khuarang lakah kan caah humhimnak kan tuahpiaktu an dihlak cung zongah kan i lawm timi kha vun chim kan duhmi a si. Cun nawl ṭhan kan duhmi hna cu kan hnu zarh ah khan kan in nawl cang hna i nan ṭha deuh ngaingai tiah kan zumh i a karpalak ah thawngṭha chim kan vun tenh tikah zapi zawnruahnak in a si. Kan baat tuk deuh hlan ah Pathian bia hi tam deuh kan neih ahcun kan ṭhawng deuh ṭheo lai ti kan zumhnak in a karpalak ah khan thawngṭha chim kan tenhmi te kha a ruahzia kan thiam u law thawngṭha chim khawh ah pumh a dih rih lo, Pathian thangṭhatnak ding caan a tang rih timi te kha thei bu tein thluachuah thangṭhatnak hla kan sak i thluachuah peknak a dongh tik lawnglawng ah khin hika biakinn hmun hin kan chuak ṭi hna lai ti kha van in sawm kan duhmi hna an si i a dangdang tete cu kan secretary nih a kan thanh te lai tiah ka zumh caah hi vial hin ka bia ka vun ngol lai. Tampi lunglawmhnak ka ngei. Kan hnu ah a rak dir ding an tam pari caah khan ka kal colh ko lai. Nizan ah sport day kan tuahnak ah rak ra khomi nan dihlak cungah kan i lawm. A ra kho lomi nan i sung ngai. A ra kho lomi kha caan dang ngeimi cu ngaihthiam nan si i fale tampi rat an duh ko natein nu le pa nih pa nih motor vun mongh piak te kha a herhmi si i vun miang piak khawh ahcun ṭhahnem deuh in ngai ding kha si ti kha si i hmai kum lei cu fel deuh in chuah khawh i zuam hna usih ti kha vun chim ta kan duh. Thawngthanhnak lei ah kan lut ṭhan colh lai i nihin zan lei kha high school siseh bachelor siseh master siseh kan dih piakmi kan fanau le vialte lawmpinak le thlacam piaknak kha zanlei suimilam panga ah gym ah a si lai i pello tein kan fanau sianginn a dihmi vialte cun nu le pa vialte tel khawh rak zuam hram u ti kha hika hmun in sawm le nawl ṭhan kan in duh hna. Nan zapi tein thei nan duh ṭheo lai tiah ka ruah i high school kan dih piakmi hi minung pakul an si. College a kan dih piakmi hi minung 12 an si i master a kan dih piakmi hi minung pathum an si. Lawmpi nang ah kutbeng piak ta hna usih. Kan lawm tuk hringhran. Perry High School in Laimi hi 106 an si i Southport High School in 76 an si i Beach Group le Franklin lei khi a fiang deuh rih lo i cucaah cun Chinmi chungin tukum chungah Indianapolis chungah hin high school a dihmi hi minung 220 hrawng tal cu si lai tiah tlawm bik mu a si lai tiah zum a si. Kan lawm tuk hringhran. Hi vialte kan nau le high school dihmi minung pakul graduate college an dih nan dihnak laksawng pek ṭhan kan in duh hna. Lawmpinak conglawmhnak tuah ṭhan kan in duh ṭhan hna. Zaangfahnak tein rak kan zuampiak hram u ti kha forfialnak he pehpar in vun chim ta kan duh. Men Ministry hruainak in zunthla ni kua ni hra zunthla hmai zarh zarh nolh khi ningazan in thok in cawnpiaknak um lai. Ningazan zarte ni chun zarte zan zarhpe ni zing tiang khi thawngṭha chimnak in caan hman si lai i khika khin caan nan man le program te ah khan rak i chia cio cio u law pum kho rak i zuam hram u ti kha men ministry lei nih sawmnak an rak chim hnga ding mi ka vun chim piak chung hna. Cawnpiak tu ah event ngun chum ste lai. Khakha vial kha kan than kho tawk siselaw nihin gospel kalmi kan nu le zong Bawipa nih hmang ko hna seh. Kan hnu lei ah hin anmah le caan ceu ah mino an dir hmasa lai, CE nih an pe lai i men ministry kha hnu bik an si te lai i anmah nih program than lo awk ṭha lomi an ngeihmi kha an rak than tak ta nak caan si lai. Nan zapi cungah ka lawm. Thawngthanhnak chungah ka luh deuh hlan ah thlacam cahnak tawite ka van nei ta lai. Atu lio kan boruak dirhmun he pehtlai in SAC ralhrang nih kan Zophei ram lei panh in an kan nor cuahmah. Minung zali leng, ralhrang zali leng Timit, Nawi, Lungkhar tlang lei an han panh cuahmah. Kan ralkap kan CDF hna nih a si khawh chungin CNA ralkap phu dang he a bawm in an kham cuahmah hna. Nizan ah kahdohnak tawite um. Kanmah CDF Zophei chungin hliam pakhat a tuar. A thi tam ngai chuak, a pum cungah kuan a um nain a ruh ṭhi lo i damnak a hmu zau lai ti zumhnak kan nei. Thlacam rih ko hna usih. Tu zong CHO nih Chin Health Organization nih si khawh chungin emergency treatment ca dingah ramri ah khuali khunga hrawng ah emergency treatment a tuah kho ding doctor an thlah cuahmah hna. Kahdohnak fakpi a chuak kho ti zumh a si caah mipi hna nih thla cam hna usih. Kan miphun kan himnak ding caah thla cam hna sih. Kan ram lei panh in an kan nor sia ahcun utkang dih ding kan si caah khan thlacamnak nih zeizong vialte a tei khawh caah Pathian sinah chan hna usih timi te kha tawite thlacam cah ka duh. Thawngthanhnak chungah kan van lut lai. Kan camp a nai cang caah thawngthanh lo ṭhat lo caah khan kan van dirmi a si. Kan camp cu kumpi kum khat chung planning kan neih bantukin hmaizerh nithum ni May ni 31 in kal a si lai i June ni li zarhpini zingka ah kan rak tlung ṭhan te lai. Hi kan camp ah hin kal caan nithum ni zanlei May ni 31 zanlei suimilam 4 le cheu ah hika hmun ah biakinn hmai ah kan phan dih lai. Panga in kan thawh lai. Zanlei panga in kan thawh lai. Bus nganpi kan hlan i cuka bus chungah cun kan dihlak in kal khawh kan zuam lai. Tutan ah kan fa kan nau le mino upa le rawl chuangtu tel lo in camp kal ding i a saimi hna hi minung 75 an si. Tutan kan camp caah kan cawnpiaktu dingah kan sawmmi cu Reverend Dr. Robert Thawng Zam, Germany in a si. Tuan lio zongah kan sawm cang, kan rak sawm balmi a si. Amah nih cawnpiaknak an kan neih lai timi te kha van chim ta ka duh. I ken ding ah camp a kalmi paoh nih i ken ding cu puan, i phak khuh, chantling, personal item a herhmi tete makha a ken ding salai timi te kha kan philh lo ding ah van i chingchiah law nu le pa hna zong nih kan fale kha zeidah kan timhtuah piak hna lai timi te kha rak chingchiah te ti kha van sawm kan duhmi hna a si. Cun Eidin kong he pehtlai in pakhat te ka van kal hlan ah kan hnu tuan deuh i cawsa kan zuarmi man tete kha mino nih kan zuarmi tete kha hi bantuk cawlcanghnak ding ca tete ah khan kan timi si i a man a pe rih lomi kha tam ngai te kan tang rih caah khan zaangfahnak tein a pe rih lomi nih khan tuzarh pum dih si zongah zel te zong in kuat khawh salai atu hnu deuh ah zel number zong kha kan van tar ṭhan te lai i mah te kha cawsa ei le ding kong he pehtlai in tutan ah ka hin kan hawi le bochanmi minung pakua pahra hrawng kan fial hna le lunglawm tein kan cohlanmi cungah kan alawm. An kan hruaitu bik ah Nunu Sung Zo Thang Salai a bawmtu ah Mai Thalhawn Tlem amah nih an bawmh te lai i nu le pa zong nih ser tete in an thor menphek cun facang cite chiti hei ti bantuk tete kha hlut a duhmi nan um si ahcun anmah sinah hlut khawh si te lai. Tutan cu kan kut samh caan a si. A dangdang i kut kan samh khawh lo hmanh ah hi bantuk kan fa kan nau le cah kemh kan tuahmi ah hin kut rak kan samhpiak ṭhan u timi te kha van chim ta ka duh. Cun khika lei hmun ah camp ah kan um chungah a caan caan ahcun fale nu le pa nih fale chawnh nan herhmi le a dangdang chawnh nan herhmi tete kha um tawn. Kan riahnak le kan cawnnak hmun hi phone line a ngah lo. Cun a caan ahcun phone hi kan phih tawn hna i phone line ngah lo i internet wifi lawng kan hman. A herhmi rianṭuantu upa sin lawngah pek a si cah khan a herh tukmi emergency hna an chawnhbiak nan duhmi hna um si ahcun mino upa te sinah si lo le pakhat khat atu i chumhchuangtu hna sinah khan Viber tein ṭhek khawh si lai, phone a call khawh si lo timi te kha hika hmun te ah hin van chimh chia kan duhmi hna si. Kan philh kan hrelh sualmi um si ahcun bupi Viber, mino Viber, Messenger a dangdang thawngthanhnak zongah kan rak theih chih te lai. Lunglawmhnak tampi kan nei. Thawngthan ding pathum ka ngei. Cucu a tawinak in ka vun kal lai. Thaizing hi kan fale Fun Day timi nuampinak tuah ding ah CE teacher te nih caan kan ngei. Cucu thaizing tang thum in pre school tiang kha si lai. Pre school in tang thum tiang kha si lai. Cu vialte kha nu le pa nih hika kan biakinn te ah hin thlah khawh nan rak zuam te hna lai timi kha sawm kan i duh hna i a dangdang thil zeihmanh ken ding um lai lo. Ei le din siseh a herhmi kha CE siasiama te nih tawlrel pek si te lai timi kha a pakhatnak ah vun chim ka duh i ka cu zapi ca si loin pre school in tang thum tiang lawng kha si lai timi te kha thawngthang kan in duh hna. Pahnihnak, summer school kha hmaizarh a si cang lai caah khan zeiti khom si zong ah form tuchun ah ap rih lomi CE office ah khan rak buh law ap khawh a si. Tuchun tiang kha grace period timi zaangfahnak caan te kha um rih ko timi te kha thanh kan duh hna. Cun thlahdawn kong ah siseh kanmah nih zeihmanh kan in bawm kho hna lai lo. Cucaah cun cawnnak caan kha pahra in zanlei pathum tiang kha si lai. Hmaizarh ni zun thla ni nga in nili ni tiang kha va si lai i a zarh nawh zong kha ni nga ni kha cu um lai lo, mah zarh hnih chung te kha si lai timi te kha ca kan tar ciami chungah khan vun langter ka duh i cucaah cun nu le pa zong ka khan nan fale tampi rak thla cio te u timi kha sawm kan in duh hna. A pathumnak, CE can hmanh kha tu hi June thla ni 25 si lai i cucaah cun tu thawk tein nu le pa nih hin sia siama te nih practice tuah ding a herhmi tete zong kha tampi um lai caah khan zeiti khom si zongah biakinn ah thla a herhmi, thla dawn a herhmi vialte kha zangfahnak tein nu le pa nih rak kan bawm hram ko u timi te kha a donghnak ah vun chim ka duh i nawl kan duh hna. Ka lawm. Tlawmpal te kanmah hi senior pa si zong ah thong than din lawng hin nan than lai a herh lomi lawm bia zong nan chim lai lo kan ti. E kan ti ko na tein atu nai kha chairman pa nih kanmah men ministry le chairman pa kha biachim ding kha tlawmpal te lawm bia le vei ka chim ding kha kan i timtuah na tein caan kha tam tuk caah nama nih tlawmpal cu chim ko an ti. Kan lut le na chim lai lo ka ti khat le na chim lai ti ai bu hol in cun khunlung ka le cen ci ka lai pachia ka nan du cu ka si ko ka lei si lo ka lei ka chuahter lai. Zei kan ting ha lom bia kha chairman pa nih van chim ding mi kha tlawmpal te ka van chim ko lai. Nizan sport day kan tuah nak ah nan zapi tein nan chuak khawh. Graduate he ai ton caah graduate lei a kalmi cu kan in theithiam ko hna. Na belte in graduate a kal lo i ka lei zong a ra lomi Khrihfa upa hmanh ah hi ka te le le ku ti bantuk kha inn ah nan um ko. Zeihmanh ka lei zong rat lo, graduate zong kal lo, mah bantuk kha cu hmaikum lei cu na hman ti la lo. Mah cun mino lei siseh, nubu lei zong siseh, lawmnak tampi kan nei. Kan tlamtlin lo bu tein kan tuah bal lomi sport day vei caah nanmah thawng in a tlamtling timi kha lawmnak bia ka van chim. Lawmnak bia zong hi tampi chim kan duh zongah kan chim thiam lo i rak kan thei thiam hram u timi kha a donghnak ah chim ka duh. Atu cu pakhatnak laksawng le vei te pawl laksawng peknak kan tuah lai i laksawng petu dingah Sia Ṭhabik kanmah ministry kan pastor pa kha kan sawm ta lai. Mah cun zaangfah tein min ka van au lai i rang deuh in khan ready te khan rak kan um piak te u law. Sarkar bawlun bawlun chui lei in pakhat ah kan lak piaktu sorry bawlun chui lei in pakhat ah kan lak piaktu Zion le Bethel te pawl an si. Emmanuel Makatwe in kan veimi si Pu Thla Uk laksawng lak piaktu dingah kan in sawm. Mah cun Thla Uk a um ma a um lo ahcun atu oh ya um oh rang deuh nan ti ca ka lung rang deuh rak ka thei thiam ko. Lamkal zong kha fik vik van ti ko. Mah cun pahnihnak kha Pu Lalbik zafatin pahnihnak a um ma dir cang kha. Calo cu an ka si sual lai. Mah cun volleyball lei khan kikal Pu Ramkhar pahnihnak Bethlehem Pu Lian Hnin Badminton Pu Thon Cing Bethlehem Pu Thon Cing. Ahcun Salai mi si mi pu ka thei lomi Thon Lian Thang. Zafatin okay. Pahnihnak ma cun ping-pong pakhatnak Pu Tluan Tin Thang. Pahnihnak Pu Ni Ceu Thang. Pu Ni Ceu Thang um lo ma? Tlik zuamnak ah Pu Ni Khar Lian. A um lo cun Pu Thom Vung pahnihnak. E kha kan i lawm. Kan chim sualmi le kan rel sualmi hna um cun rak kan theithiam ram u timi kha donghnak ah chim ka duh. Ka lawm. Hallelujah. Men ministry kha an in hnawh tuk laklawh i zaangfak te an si. Hmailei cu in hnawh tuk ti hlah u, duh tawk in cang hmang te ko. Zaangfak te nan si. Tuchun a tlang thiang ah amah thangṭhat ding in chuak khomi nulepa u le nau nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan i tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Pakhat te kan kan thawngpang kha atu nai kha kan kan pastor pa kha thawngpang kan hun pekmi kha a bultan tuk i mah ca khan min kha ningcang lo in a ra i kan ngaithiam u. Ahu sang i an nu kha Pi Van Bawi Hnem a si. Pi Van Bawi Hnem a si, a fapa kha Emmanuel Sang a si ti kha kun chim ta duh i cun hi kai pa lung i darling kha sui ṭha si. Atu cu pi na si cang lai maw? Pi na si cang. Sihmanhsehlaw choir na fa nan ngeih hlan vialte khi cu choir zaangfahnak tein kan ṭhut piak rih u law ti kha nawl kan in duh hna. Pakhat kai chiami cu a hnu ah ka peh ṭhan te lai. Atu cu Bible cawnnak lei kan hun kal ta lai i tuchun cu a donghnak conclusion kan tuah cang lai i thlali thlanga May thla dongh tiang hi kan hun pehmi si. Cu zeicahtiah caan karlak ah Sunday le hei ti bantuk phun kha tampi um caah caan kha duhning in a kal kho lo i sihmanhsehlaw nihin cu khamnak kong kan chimmi kha a donghnak a si cang lai. Kan hnu zarh ah khan khamnak cu zumhnak thawngin a si ti kha kan chimmi a si. Minung nih amah tein zeitik hmanh ah aa tlan khawh lo caah Bawipa Jesuh Khrih nih a kan tlanh i cu a kan tlanhmi cu zeitin a si tiah cun Pathian nih khan minung kha a sualnak ngaihthiamnak ding caah na thisen na pek a hau, thisen in naa tlanh a hau a ti i minung nih khan a thisen a pe kho lo i aa tlanh kho lo caah kan Bawipa Jesuh Khrih nih Calvary vailam cungin a thisen a luantermi kha Pa Pathian nih a hmuh tikah cu Jesuh thisen a cohlang i Jesuh thisen a cohlangtu Pa Pathian nih minung vialte kha nan sualnak in kan ngaihthiam dih cang hna. I will remember no more a ti. An sualnak kha zeitik hmanh ah kaa cinken ti lai lo a ti. Jesuh Khrih nih Calvary vailam cung khan kha na sual timi biaceihnak, na sual timi upadi vialte kha a hlonh kanmah dontu si ti lo dingin a hlonh dih cang e a ti. Cucaah hi khamnak kan hmuhnak ding ca hin zeidah kan tuah lai timi kha zeidah kan tuah a herh timi kha tuchun ah hin hi a donghnak conclusion ah hin ka hun kal duhmi cu a si. Khamnak hmuhnak khamnak hmuhnak ding caah hin minung nih hin a sining kha aa fian a hau. Kei hi ahodah ka si i zeidah ka tuah i khoika dah ka um i zei dirhmun dah ka si i Pathian he zeidah ka lawh, Pathian he pehtlaihnak ah zeidah ka lawh, zeidah ka si ti kha minung nih hin aa fian hmasa a hau. Cucaah minung pa nih hin keimah cu misual ka si i sualnak chungah a thi cangmi ka si i sual biaceihnak ah a thi cangmi ka si. Sualnak man cu thihnak timi upadi nih a kan nenh cang i ka nu paw chungin sual cia in hrinmi ka si. Kha sualnak kha aa hrin chih cangmi, aa ṭem chih cangmi, zeitik hmanh ah a luat kho lomi, sualnak in hrinmi, sualnak nih ṭem chihmi ka si ti hi minung nih aa fian awk a si i cun khamnak hmuhnak ding ca zong ah hin ka dinfelnak in khamh ka si kho lo, ka thiamnak in khamh ka si kho lo i ka cawnnak zong in khamh ka si kho lo i cun ka thazang le ka ngeihchia zong in khamh ka si kho lo ti hi minung nih aa fian awk a si. Zeicahtiah minung tampi nih hin vawleicung million tampi nih hin khamnak hmuhnak ding ca hin dinfelnak an i zuam i Judah mi hna nih nawlbia pahra in khamnak kha hmuh an i zuam i cucaah hi Judaism pawl nih hin cun Moses nawlbia kha number one ah an i chia i cucaah nawlbia kha biatak tein an zul i Bawipa Pathian nih nawlbia pahra a pekmi hna kha extension an tuah i an kauhter i an chap lengmang i 113 tiang kha an chap i an ṭam tiang hamhui tiang kha cheuhra cheukhat a chiatu cu an si i fikfa hmanh a thah lomi hngerhte zong a thah lomi cu tluk khan cun dinfelnak aa zuammi an si i cu bantuk minung cu a dingfel tiah an ruahmi thiamnak zongah khi a zik tiang a phanmi Gamaliel kuttang ah biatak tein ca a cong i kha Judah phung a cong i cun fimthiamnak tampi a congmi hna Paul te pawl cun Nicodemus te pawl hi Sanhedrin Council tiang ah telmi an si. Cu tluk khan cun a felmi suai awk pakhat hmanh a um lomi pawl kha tampi an hung si. Judah mi, Farasi mi pawl, Phungbia cawnpiaktu pawl nih cun an dinfelnak le an nawlbia zulh khawhnak khan khamh si kha an i zuam i sihmanhsehlaw Jesuh nih kaa khat tein kha vialte kha a hun let thal dih hna. Jesuh nih kha kha vialte kha kaa khat tein a hun thah dih. You must be born again a hun ti diam ko. Unless you are being born again, you cannot enter into the kingdom of God a ti ko hna. Na piangthar lo ahcun, hrinṭhannak na hmu lo ahcun vancung pennak na lut kho lai lo ee a ti diam ko. Cucaah tuahsernak le minung nih hin ka tuahsernak le ka dinfelnak le ka thiamnak le ka ṭhawnnak le ka ngeihchia le ka cawnnak nih hin khamnak a ka phanpi kho lo ti hi minung nih aa fian hrimhrim hmasa a herhmi cu a si. Cucaah kha vialte aa fian dih hnu khan Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi kan i fian a hau fawn. Jesuh Khrih nih zeidah a kan tuahpiak timi hi kan i fian bak a hau. Zeicahtiah Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi cu kanmah nih kan i pek khawh lomi, kan cham khawh lomi, kan i tlan khawh lomi nunnak kha thisen pek kha Calvary vailam cung in a pek i a kan tuahpiakmi hi Jesuh nih a tuah dih i Calvary vailam cung in a donghnak i it is finished a ti i a dih cang, ka rian ka lim cang. Bawipa Pathian nih a ka fialmi rian, ka vawlei ah ka rat hnawhchanmi ka rian, ka mission ka lim cang tiah Jesuh nih vailam cung in bia a chim i a thaw a cahnak kha a si. Cucaah Bawipa Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi zeidah a si ti kha pemh a hau ti zong kha hun chim nawlh ka duh fawn i cucaah Jesuh zumh a hau, khamnak hmuhnak ding caah hin zumhnak ngeih a hau ti kha hika hin Bible cacang tete pawl in ka hun fianter chih duhmi a si. Johan ngan pathum a hme ruk cu kan fale kan chim lengmang mi hna, kan cawnpiak lengmang mi hna, kan zahter lengmang mi hna, kanmah zong nih kan zahmi a si. Cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngeihchun te kha a pek. Cucaah amah a zummi cu zungzal nunnak an ngei a ti ko. Cucaah tipil ingmi cu zungzal nunnak an ngei. A fimmi cu, a cawngmi cu, degree a lami cu, a rummi cu, a ṭhawngmi cu zungzal nunnak an ngei a ti bak lo hi. Bible Cathiang nih zumhnak a ngeimi cu kham an si a ti bak ko. Johan a ngan pathum a hmi 36 zong ah khin fapa a zummi paoh cu zungzal nunnak an ngei a ti. Johan a ngan panga a hmi 24 zong ah khin biatak kan chim biatak kan chim hna, ka bia a thei i a ka thlahtu kha a zummi paoh cu zungzal nunnak an ngei a ti ko. Cun Efesa ngan pahnih a hme pariat zong ah khin Nannih cu vel an ngeih hna caah an kham hna i khamnak nan hmuhmi cu nanmah nan zumhnak thawngin a si. Khamhnak nan hmuhmi cu nanmah tuahmi a si lo, Pathian laksawng a si, a ti ko. Roma ngan pahra a hme pahra zong ah khin Pathian he kan zeicahtiah kan lung in kan zumh i Pathian he remnak kan hmu i kan ka in kan chim i kham kan si a ti. Cucaah kan tuahsernak le kan dinfelnak le kan cawnnak le kan ṭhawnnak le kan zeihmanh si lo te Jesuh Khrih a kan tuahpiakmi Jesuh Khrih cu khamtu a si tiah kan zumhnak hi zungzal nunnak cu a si ti kha a fiangmi cu a si. Cucaah Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi vialte a cohlangtu kha a cohlang i Bawipa na ka tuahpiakmi vialte ka ca a za ka cohlang tiah a nunnak dihlak in a cohlangtu hi khamnak hmuhnak cu a si. Cun Pathian bia in hrinthar nan herh ti hi Peter cakuat a ngan pakhat a hme 23 nih fiang tein a chim ṭhan. Pathian bia a nungmi le zungzal in a hmunmi Thawnginn hrintharmi nan si cang, thih a thiammi nulepa fa si ti loin thih a thiam lomi fa nan si cang ti kha a chimmi cu a si. A donghnak ah ka hun rel chih duhmi cu Pathian Thlarau nih ka pa tiah a kan auter khawh a timi khi zeidah si tiah cun na zumh le cangka in khamh Jesuh Khrih nih a ka an tuahpiakmi vialte kan na cohlang i hihi keimah ca a si Bawipa nih a ka pekmi laksawng si tiah na nunnak dihlak na thinlung dihlak in na vun cohlang bak ah khan cun na chunglei in Thiang Thlarau bawmhnak in a rami cu ka pa ti khin na au khawh. Na ka in ka pa tiah na au lo ahcun zeimaw te ruah awk a um. Na thinlung ah naa fiang taktak maw? Thiang Thlarau in Thiang Thlarau pek na si taktak maw ti kha ruah awk a um. Zeicahtiah Thiang Thlarau nih khan a fia an pemhter i na sining kha an pemhter i Jesuh khamnak kha an pemhter i Jesuh na cohlang i ka lawm tuk na hun ti i Bawipa ka lawm tuk e hi vialte na ka tuah piakmi ka lawm tuk na hun ti bak ah khin cun ka pa timi khi chuah lo awk a ṭha lo. Ka pa na thinlung dihlak ka pa hun ti khi thlarau bia a si chunglei in a chuakmi bia a si cuticun na chunglei khan ka pa timi na hun chuahter lo in na ka in na hun chim lo ahcun I have doubt doubt a um ka ngei. Tantaya mu lung awṭawmnak ka hun ngei cang. Zeicahtiah na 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 ka hrimhrim Johan Rom a ngan pahra a mi pahra ah khan kan lung in kan zum i Pathian nih remnak kan hmu i kan ka in kan chim i kham kan si a timi khi na ka in na chimmi cu ka pa na hun timi te khi Bawipa nih duhmi cu a si. Na thinlung dihlak in ka pa na hun timi te khi Thiang Thlarau in a rami cunglei in a rami cu chunglei in pemnak bia cu a si i cu te kha Pathian bia le cunglei nih a herhmi cu a si i khakha Thiang Thlarau in tazeihkhen na sinak Thiang Thlarau pek na sinak tehte cu a si i amah khan cu a si i ka pa na ti khawh lo sual si ahcun zei maw ruah ding a um ti te khi chim ka duhmi si. Cucaah u le nau hna, kham kan simi cu kanmah tuahmi si lo, Pathian laksawng si, zumhnak thawngin a si ti hi kan chim khawhmi siseh law a theitlai vialte hna cu Bawipa nih a rem a ti ahcun hmailei hna ah kan peh ṭhan te hna lai. Bawipa nih kan dihlak caah thluachuah a kan pek piak ko seh. Amen. Church Council fiate bantukin a tanglei rianṭuantu vialte fialmi hmaichuah dingah Bawi min in kan sawm hna. CE Coordinator part time caah Allen Za Thang. Preschool Coordinator caah Tiar Bawl Lian. ITM Media Coordinator caah David Sanglang Nawl. New Life Ministry part time caah Pu Lian Ceu nih online in online in a vun ṭhu lai. Hi bantuk tein a sunglawi tukmi Khrihfabu ah Khuazing Pathian nih tlaurawh pakhat bantuk thingtang pakhat bantukin an kawhmi hna aw cu nan theih tikah lunglawm tein amah bochan in a cohlangmi nan pali cungah Khrihfabu aiawh in lawmhnak chim ta ka duh. Pahnihnak Timote ngan hnih a mei ah a rian ah aa pumpemi, a rian a zahpi lomi, Pathian biatak hman temi a cawnpiaktu saza bantukin Pathian hnatlaknak kha na hmuh khawh nakhnga fakpi zuam u a ti bantukin Khrihfabu rianṭuan cu Bawipa hnatlaknak tel loin chimmi bia papalawng a si. Ṭuanmi rian a nung bal lo. Khuazing Pathian nih thaw thaw a chuahmi lawng hi minung thinlung a nung i Bawipa a lawmhter. Bawipa rian teimak te nan ṭuan ah hin manlo ngai in um ko u. Bawipa rian nan ṭuanmi cu a lak lai lo. Thla ka cam lai. Bawipa ka Pathian, kum 2000 le kum ruk in thawkmi Khrihfabu cu kan phu ka lo tiangin thlua na kan chuah i inn dong hlekhat nih thlacam nenmi Jeremiah 33 a hme pathum tlangtar in na sinah pekchanhmi Khrihfabu cu Bawipa na daw tuk in na zaangfah i kum khat hnu kum khat thluachuah van ni za he lam na hruai. Atu zongah ka Pathian IT le media rianṭuannak hi biapi ngai si tiah ruah a si i Nivala Ministry zong hi a herh tukmi mission a si ti kan i fiang i ka Pathian CE le High School Ministry zong hi Khrihfabu nun ah zumnak le thlarau lei investment ṭha bik a si ti kan i fiang i Bawipa ngakchia cu a theih awk a hngalh awk kha cawnpiak law upa tikah a piak tak lai lo tiah preschool zeitlun a herh timi kha na kan theihter tikah Bawipa atu ah hi part time pali hi na sin ah ka vun chuahpi hna. Church Council nih a cohlan bantukin Khuazing Pathian Thiang Thlarau rak kan cohlan piak hram hna law hi rian hi zunthlah in an awl cang lai. A caan caan ahcun an khuaruah har lai. A caan caan ahcun an lungdong kho. A caan caan ahcun an i lawm kho. Zei bantuk thil an ton zongah Khrih ca si timi zumhnak le hneknun he an tuan khawh nakhnga fimchimtu ah tlangtlatu ah biakhiah thiamnak caah Thiang Thlarau nang cu an sa ṭha bik le an cuṭa saram ko te kan nawl. Khrihfabu nih herh bikmi wallet part time pali cungah hin Bawipa hi hna hmang in kan Khrihfabu ah thiamnak lei in media lei in thlarau lei in dinnak lei in a kakip in a ṭhanchotertu an si khawh nakhnga na fapa Lian Ceu siseh, na fanu Ṭebo Lian siseh, na fapa Lan Za Thang siseh, na fapa David Sang Liang Nawl siseh, mihmai ṭha pe hram hna, umpi hna, lamhruai hna, thluachuah hna, na fapa Jesuh Khrih min in thla ka cang ka Pathian. Amen. Kan dihlak kut ka meng hna lai. tefa hna ka bia kha ngai tuah u. Ka mi chungin a tangmi hna ka bia ngai tuah u. Nan chuahka in keimah nih kaan zohkhenh zungzal hna. Keimah cu nan Pathian ka si i nan tar i nan cuak a par tiang kan zohkhenh hna lai. Keimah nih kan ser hna i kan zohkhenh hna lai, kan bawmh hna lai i kan chuah hna lai. Efesa dal nga caang 21 in tiluhnak zawn te ka rel lai. Khrih nan upat ruangah pakhat le pakhat i nawl thiam u. Nupi hna Bawipa tang i nan dawr bantukin nan vale tangah i dor u. Vale hna Khrih nih Khrihfabu a dawt i a nunnak a pek bantukin nannih zong nih nan nupile kha nan dawt hna awk a si. Pa nih a nupile cu anmah pum an i dawt bantukin an dawt hna awk a si. A nupi a dawmi pa cu amah le amah aa dawt a si ko. Vale nih nan nupile cu nan pum nan i dawt bantukin nan dawt hna lai i nupile nih nan vale cu nan hmaizah hna lai. Thla kan cam lai. Bawipa kan Pathian, kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat. Tucaan ah na hmaika a dirmi hna hi meithla ah a chuakmi hna le aa ṭhiummi hna an si. Bawipa kan Pathian hmasa bik ah meithla a chuakmi na fanu na fapa hna caah lawmhnak bia kan chim. Anmah le kum ruk cio in nu pum chung an semri in an chuahnak in nihin ni tiang ah hin na zohkhenh hna i damnak na pek hna, thluachuah phunphun na hrawmh hna i Bawipa nihin ni zongah nangmah hmaika a dir kho in le na sinah lawmhnak biachim kho dirhmun in nunnak damnak na zuah hna i thlua na chuah hna caah kan i lawm tuk. Na min kan in thangṭhat. Cathiang chungah kan hmuh bantuk nan chuahka in an zohkhenhtu hna ka si i nan tar nan tluk a par nan dih tiang kan zohkhenh hna lai, kan bawmh hna lai i kan chuah hna lai tiah kan titu Bawipa nangmah nih hnulei caan zongah Bawipa kan Pathian na zohkhenh hna i thlua na chuah hna i lam na hruai hna bantukin nunsau damnak chap hna law thlua chuah hna law ṭha chimrel bu tein an hmuh rih lomi thluachuah vanluhnak pakhat hnu pakhat in na tincoter hna i na sunparnak caah na hman hnga dingah le Bawipa kan Pathian nunnak caan tawite kan ngeih chungah hin Bawipa duhnak zeidah si ti a hngal i na sunparnak caah nunnak caan le thil ti khawhnak na hlanhmi hna hmang khotu an si khawhnak lai thlua na chuah hna ding ah hin meithla chungah chuakmi vialte caah lawmhnak kan chim i thluachuah kan in hal ko. Meithla chungah a ṭhimmi vialte hna ca zongah thla kan cam. Cathiang chungah ṭhitumnak hi Bawipa nih sermi si caah mi zei paoh nih an hmaizah awk a si. Nu le va hi zumh awk tlak veve an si awk a si ti zong kan hmu i Bawipa kan Pathian nupi nih vale tangah ai dor bantukin vale zong nih mah pum kan i dawt bantukin nupi dawt a herh zia zong na kan chimh. Bawipa kan Pathian nu le va in na kan ser tikah hin fanu fapa thluachuah na kan pe, kawlhawl khawhnak sui lungun chaw le va thluachuah na kan pe. Cutite cun Bawipa kan Pathian khua na kan sakter i nangmah thluachuah na kan hrawm i nangmah chungkhar ah na kan ser. Bawipa kan Pathian kan i lawm tuk. Nihin chun ah nangmah hmaika dirmi vialte hi Bawipa nangmah nih umpi ko hna. Nangmah ah Bawipa chungkhar ṭha an si i nangmah nih nukmi chungkhar an si i nangmah tu kha innchungkhur khar ah lu ah an in ser i nangmah an in hmaizahnak thawngin pakhat le pakhat ai hmaizah tawn i ai daw hria i fanu fapa hna caah hin an hmurka in a chuakmi bia hi thluachuah bia lawngte an si i hnuk le Bawipa fenh le i le chaw le va lawng si loin thlarau hnuk zong a dinh khotu le innchungkhur khar ah hin chungkhar vanram a dirhtu chungkhar an si khawhnak dingah nangmah nih thlua chuah hna law nunsau damnak zaangfah ko hna. An hmuh rih lomi thluachuah vanluhnak vialte zong tling khitkhet in an co nakhnga nangmah nih an pumpak cio cungah thlua chuah ko hna tiah thla kan cam. Nihin chun ah hika hmun ah a ra kho lomi meithla chuakmi kan u kan nau tampi an um kho. Bawipa kan Pathian aa ṭhiummi hna zong cu vialte hna ca zongah thla kan cam. An umnak cio ah nangmah thluachuah vanluhnak thar tlung ko seh. Kan Bawipa Jesuh min lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Kan ṭhu kho ṭhan cang. Kan i lawm. Baibal ca ka vun rel lai i mah hnu khan thlacamnak kan vun neih lai mah hnu khan sukholnak kha kan thawk te hna lai. Hihi philh hlah u, thlaici tlawmte a tuhmi nih cun theipar tlawmte a zun tawn. Tampi a tuhmi nih cun tampi a zun tawn. Cucaah nanmah le nan lungthin nan i thleh ning cio in rak tho u. Nan thawh tikah i ngaihchih bu le hnekchom in si hlah seh, lunglawm tein a thomi kha Pathian nih a dawt hna. Thla kan cam hna lai. Dawtu Pathian, na dawtnak, na velngeihnak hi Bawipa kan caah a za ko. Kan fimnak, kan thiamnak, kan thil ti khawhnak zeihmanh tel loin Bawipa US ram hna na kan hruai i Cu lawng si lo Bawipa Zophei Baptist Church zong Bawipa nangmah nih na kan dirpiak i hika hi member 1800 tiang Bawipa thluan na kan chuahmi hi na dawtnak a si ko. Bawipa na cung kan i lawm i na min kan i thangṭhat ko. Cu lawng si lo Bawipa hika ram kan phak hnu zong Bawipa inn ṭha na kan pek, lo ṭha na kan pek. Kan ei bal lomi kan ei i kan din bal lomi tiang din khawhnak tiang na kan pek i Bawipa nangmah dawtnak lawng te a si ko. Cu lawng a si lo Bawipa rianṭuan khawhnak zong na kan pek i nifatin te rian zong kan ṭuan Bawipa kanmah le kan phu kan tawk lo tiang thluachuah na kan pek na cung kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nihin ni kan rak i pum tik zongah Bawipa na sinah hin Bawipa cheuhra cheukhat in siseh kutput thawhlawm in siseh Bawipa cu lawng si loin kan ram lei a harsami caah bawmchannak caah tiah pekchanmi chawva in siseh Bawipa na sinah tlawmte chawva kan rak putmi um hi chawva vialte hi Bawipa nangmah nih kan cohlan piak ko tiah na sinah ṭha kan cam Bawipa hi chawva a tongthamtu zong hi Bawipa kan Khrihfabu chungin upa thimmi pawl an si. An tawlrel tikah Bawipa tawlrel thiamnak nangmah nih pe hna law nangmah nih umpi ko hna tiah na sinah thla kan cam. Bawipa nihin kan rak putmi kan chawva vialte siseh, kan nunnak siseh, kan chan vialte siseh, nangmah kut chungah kan i chan dih. Cu bia vialte khamtu Jesuh min sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Voikhat ah Peter le a hawile hna cu zankhat dei sur an chep si hmanhseh an tlai lo. Maw Peter na sur ka ti thunak lei ah chep tuah tiin kan Bawi Jesuh nih a ti. Bawipa bia bangin an sur an vun chep tikah rel cawk lo tiang inn nga tampi cu an tlei ṭhan. Kannih zong Bawipa nawl bang in kan nun a si ahcun rel cawk lo thluachuah mi kip ca phortu kan si. Siseh a nawl bia kha kan zul ṭung lo ahcun. Zan khuadei kan sur chena chun san tlainak ka ngei lo. Sakin tuk na ca fak tuk in rian ṭuan le tuan te thaw i tlaipi ah i lengmang zong hi santlaihnak ka ngei lo Jesuh Khrih a ti. Siseh Bawipa ni a thawtmi fale hna cu an i hngilh karah an herhmi cu a pek ko hna. Bawipa nawl zul tu hna cu an chambau bal lo. Kannih zong Bawipa nawl bang in kan nun a si ahcun rel cawk lo thluachuah mi timca pawltu kan si. Siseh a nawlbia kha kan zul ṭung lo ahcun zan khuadei kan sur chena zu santlainak ka ngei lo. Thei pa in nitin ṭuan zai kan rel kan si ṭhat ah thluachuah petu Bawi kan philh tawn. A donghnak ahcun kan hrawktu thil ah an cang. Ṭih a nung tuk Bawipa tel lo hmun ahcun ṭhathnemnak kan kawl siseh pang chin tu kan tong tawn. Cucaah Bawipa nawl zul in kan nun hmang u sih. Kannih zong Bawipa nawl bang in kan nun a si ahcun rel cawk lo thluachuah mi kip ca phortu kan si. Siseh a nawlbia kha kan zul ṭung lo ahcun zan khuadei kan sur chena cu santlainak ka ngei lo. Kannih zong Bawipa nawl bang in kan nun a si ahcun rel cawk lo thluachuah mi kip ca phortu kan si. Siseh a nawlbia kha kan zul ṭung lo ahcun zan khuadei kan sur chena cu santlainak ka ngei lo. Bawipa nih sunparnak co seh. Hallelujah. Hallelujah. Caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭha chin ko seh. Trial a kan sakpiakmi kan fale an mak kho tuk. Bawipa nih in hmang chin ko hna seh. A mak lawlaw, mak lawlaw. Cun um, hika hin thawngthanhnak kha um tuk ti hlah seh ti bantuk phun khi si. Sihmanhsehlaw khakha a caan kha zohthiam ka a haumi si. A herhmi cu kan chim lengmang lai, kan i thanh lengmang lai i caan hmangtu nih a caan kha kan zohthiam hau i kan secretary pa zong kha ai hnawh tuk nak ah chim ding zong kha a tlolhmi kha um lengmang i cucaah i hnawt tuk ti hlah. Zalong tein chim ko sih. Zalong te kan chim a caan tu kan zoh thiam hna lai. Kan secretary pa hun bawm chih ka duh ta rimi cu Hmaizarh zarhnolh Men Ministry nih training an tuah dingmi kha ka hun bawmh ta duhmi si. Kan nu le nih hin kum khat a vui khat lengmang Women Ministry an tuah i Women Training nubu training an tuah lengmang i atu hi kum 16 chungah hin pa training kan tuah bal lo. Atu cu pa training tuah kan hau tuk cang ti kha kan pale nih an hmuhmi si. Cucaah Men Ministry nih kanmah nih ṭuanvo hung la usih ti si. Men Ministry kan nanmah ṭuanvo hung la u tiah ṭuanvo pek an si. Men Ministry nih an hun i timtuahmi si. Men Ministry nih an i timtuahmi kha anmah Men Ministry lawng nih timtuahmi si loin Khrihfabu bi bak nih hnatlakpimi fialmi an si caah bupi program a si i atu cu pa training a si cang hi. Nu zong welcome nan si ko. Sihmanhsehlaw pa paohpaoh cu tlolh lo ding, patung vialte tlolh lo ding. Pastor zong nih hey, pastor ka si main ministry pa training ahcun ka hau kai ka hau lo kan ti kho lo. Khrihfabu upa zong nih kei cu Khrihfabu upa ka si a ngah lo. Kan dihlak in pa vialte tu cu pa training a si cang ca hin patung vialte tlolh lo ding hrimhrim a si. Khrihfabu ZBC Khrihfabu ai thawk in ni ni tiangah a vuikhatnak pa training a si lai ca hin a biapi tukmi a si. Pa pawl hi cawn kan hau taktak training chungah biatak tein luh a haumi kan si. Zeicahtiah um, Kan chungkhar cio ah hin nawl kan i ngeihter i kan nawl ngeihnak hi le zei huaha pi khi si ve hui lo i cucaah kan nawl ngeihnak kha nem tein dawtnak he cun effectively in te mu kan nawl ngeihnak kha ṭhawnnak he kan hman khawh nakhnga pa vialte kha tlolh hrimhrim lo ding in ka siher tuk caah ka hun i nolh ṭhan ta mi si. Patung vialte, patung vialte ke ka tel lo ti hrimhrim hlah u. Her ahcun nan dihlak in phone chawn dih nan hau te lai. Cucaah rian zong off khawh i zuam hna usih. Chungkhar kan damnak a si. A ngan a dammi chungkhar kong kha biatak tein an kan cawnpiak ding a si caah khan patung vialte kan biapi tuk hringhran e ti kha a hleice in a biapi khunmi cu an nule cungah kutthlak a hmangmi pawl chinchin hi cu dabal in kai kan hau. Cun an nupi le a dawt taktakmi zong kha kan dawt ning cang kha ai palh sual hnga maw ti hna kha ruah a hau caah Pathian bia ning tein chungkhar a dammi ning tein kan dawt hna a hau ti zong kha a herh fawn caah kei cu ka nupi le ka fa ka dawt tuk ko hna ka kai hau lo ti khi cu a ngah bak lo ngal kan dihlak in kan kai hrimhrim hau ti kha ka siher tuk bu ah ka hun nolh ṭhan ta duhmi a si. Cun a pahnihnak ka hun nolh ṭhan ta le kai chia ka timi kha atu cu a rat lengmang cang. Kan, kan bulletin kha kan zoh tikah khin a hun i thleng kha mu. Kan worship order kha caan kha a hun i thleng i a karlak pi a thawngṭha chim kha a hun i ten i mah kha kha tampi nan i ziak lo kan i zong kan i ziak ve lo. Worship committee nih khan ṭuanvo pekmi worship committee nih khan thleng tuah usih hitin kal tuah usih an kan ti ca kan dihlak in lungrual tein kal ko usih. Aho paoh chimtu he ngaitu he kan dihlak in worship committee nih hiti hi an timi te kha nawl ngaihnak he kal ta ko si law zeitiang dah kan kal khawh lai. Bawipa nih rem ti sia cun kan kal thluahmah lai i Bawipa nih a thleng ṭhan u a kan ti si le kan thleng ṭhan te lai. Cucaah zaangfahnak tein vuivai lo tein Thlarau mi fale vialte nih cun worship order a rat ning te khan kal khawh i zom usila duai khawh i zom hna usila na ziak le kai ziak na ziak le ziak lo le kai ziak le ziak lo kha biapi ah chia loin zeitindah Bawipa aw ka theih khawh lai ti tu khan kan thinlung kha i sersiam usila zeizong vialte kha cohlang khawh i zom hna usih ti zong kha hun nawl chih kan duh ta hna ka si le Pathian bia chungah kan hung lut hna lai. Kan tlangtar hi Khrih caah tehte ṭha Witness for Christ Witnesses for Christ ti kha si. Cucu thlali chung kan kal ding kha si. Quarterly in thlali ah voikhat thlali ah voikhat kha kan tlangtar kha kan vun thlen i cucaah January in April thlali tiang kha tlangtar pakhat kan kal i May thla in May, June, July, August tiang khi hi Witnesses for Christ timi Khrih caah tehte ṭha timi kha thlali chung kan kal te hna lai i atu hi a thlakhatnak chungah a donghnak kan hung kal a si. Kan tlangtar cu lamkaltu a ngan pakhat a hme pariat kha a si. Zaangfahnak tein kan dihlak in hun rel ta usih. Kan Bible ca te kha kan hei kau cio hna lai i kan rel hna lai. Ṭhut buin rel ko sih mu. Ka rel ta ko sih. Asinain Judea ram vialte le Samaria ram ah le vawleicung khuazakip ah ka tehte nan si lai tiah a ti hna. Thla cam ta usih. Bawipa kan Pathian, tuchun ah hin na kan zangfah i Bawipa thluachuah na kan pek i na ke hram rat in na bia na hla chawva le thlacamnak in thlarau tirawl na kan hrawmh caah kan i lawm tuk hringhran. Maw kan Pathian Bawipa na bia hi thluachuah na kan pek piak ṭhan law Bawipa kan dihlak ca thlarau tirawl a si khawh nakhnga ṭhawnnak petu a si khawh nakhnga thluachuahnak kan pek piak hram ko. Kan nunnak kan caan a chimtu a ngaitu kan zeizong vialte nangmah kut ah kan in chanh ṭhan. Thiang Thlarau kan in sawm bia chim hram ko. Kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Hi kan Bible cacang kan i thimmi lamkaltu a ngan pakhat a hme pariat hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih ro a kan vuimi bia a kan cahmi The Great Commission a hun changtu a si. The Great Commission he hmunkhat te ah chiah khawhmi khi an si. The Great Commission cu khuazakip ah va kal u law thawngṭha va chim u law a zummi kha Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u. Kan fialmi vialte hna hi an zulh nakhnga va cawnpiak hna u. Nan sinah a zungzal in caan dong tiang ka um lai tiah The Great Commission timi rian fialnak kha Jesuh Khrih nih ro a vuimi hna kha a hun i pehmi a si. Thiang Thlarau in nan khat lai i Thiang Thlarau nan cung a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem in, Judea ram in, Samaria ram in vawleicung khuazakip ah ka tehte nan si lai tiah a ti hna. Ka tehte nan si lai timi kha thawngṭha nan va chim lai tinak khi a si. Keimah hi thawngṭha nan va chim lai ti tikah khin a phunphun a si. Ziaza in cun hmurka in tuahsernak in zumhnak in a phunphun in kei Jesuh Khrih fa ka si hi Pathian fa ka si hi timi langhter Jesuh thawngṭha kha hmurka zong in ziaza zong in tuahsernak zong in va langhter in thawngṭha va karhter kha a si i cucaah hi pahnih hi aa peh taktakmi khi a si i a hun i chang hnu lamhmai in a hun i changtu kha an si i atutan i lamkaltu a ngan pakhat a hme pariat hi geographically bak in a sawh bak in a hun sawh i practical in kan tuahnak ding hrim kha a rak chim i si. Hi Matthai ngan 28 a hme 18 in pakul tiang kha atu the Great Commission kan timi kha a tlangpi in kha khuazakip ah va kal u law thawngṭha va chim u a zummi kha tipil va pe u ti kha a hun chim i si atu cu Thiang Thlarau nan cung a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem in nan i thawk bak lai i Judea ram nan cul lai i Samaria ram nan cul lai i vawleicung khuazakip bak ka thawngṭha nan va chim lai ti kha a hun pehmi si. Atu nai ta i a hun ṭhawn deuh chinchinnak cu Thiang Thlarau nan cung a tlun tikah cun ṭhawnnak in an khat lai i cu ṭhawnnak nih cun an kalter hna lai i thawngṭha an phuanter hna lai. Thawngṭha phuannak ah an bawmh hna lai. Teitu an ser hna lai, vawlei letthal dihtu ah Bawipa nih an umpi hna lai. Cu Thiang Thlarau nih cun an hruai hna lai ti kha a hun si. Hi lamkaltu a ngan pariat, a ngan pakhat a hme pariat nih cun hi hmunhma hrimhrim in a thawk cang. Geographically bakin a hun thawk cang. Ka tlangtar i hmanthlak ka suaimi khi a sawsawh a si lo. Hmanthlak ka lakmi khi a sawsawh a si lo. Mah nih khin tampi sermon an pek hna lai tiah ka ruah. Hrilhfiah hau lo tein zeidah si ti khi khi nih khin tampi thil a langhter ko. Zeidah na tuah ding, zeidah ka tuah ding, zeidah fial na si, fial ka si timi khi khi hmanthlak nih khin tampi a fianter cang tiah ka ruah i kaa lunghmuih ngaingai. A pakhatnak ah Jerusalem bak in an thawk lai ti si ko. Jerusalem a um bakmi si, the city of Jerusalem, the capital city of Israel. Israel ram a um lio bakmi Jerusalem khua a um bakmi khi Jerusalem khua bak in an thawk lai ti si. Jesuh Khrih nih khan a zultu pawl kha Jerusalem chuah tak hlah u. Jerusalem chuah tak hlah u. Rak kan hngak u. Ka ra lai ti bak si. Thiang Thlarau kan toih hna le kan pek hna lai ti si. An hngah ve bak an chuah tak lo. Jerusalem khuachung bak ah Marka nu inn ah an i an i um i an um an i pum i cu ahcun Thiang Thlarau a tla bak ve. Jesuh bia bang i a tlolh lo bak lo. Jesuh nih a tlolh bak lo. A bia bantukin Jerusalem khua chung bak ah kha Marka nu a inn chung te bak an i pumnak ah khan Thiang Thlarau a tla i hi Jerusalem khua bak in an i thawk lai ti si ko. An i thawk bak ve. Kha Jerusalem khua chung i Thiang Thlarau a hun tlak ni Pentecost ni ah khan cun a mak lawlaw. Miphun tampi an um i holh tampi an um i Thiang Thlarau a tlak tikah cun kha minung 120 nih khan an duhmi paoh an kaa in a chuakmi paoh paoh kha an chim ko. An kaa in a chuakmi paoh paoh kha an chim i an pawngkam i minung vialte nih ram zal ram kul an si ti si. Cu vialte holh dang holh phun tampi nih khin anmah le an holh cio ti khan an rak theih dih. An rak theih dih. Thiang Thlarau rianṭuannak a mak ning cu khakha si. Hika hi kan chungtel kan tlangval pa, kan evangelist pa Sia Thong Thong kha Georgia ah a rak um i Bawipa nih a auh tikah tete a khanmi cu Sunday school ca chim ding ah a ra i Mirang biakinn an hlang. Mirang, uh, Mirang biakinn an hlang miphun tampi cawhnak si. Minak pa nih thawngṭha a chim ti. Minak pa nih thawngṭha chim i kutka ka rak luh ah khin Lai holh in ka theih ti. Lai holh lawng tein ka theih ko ti. An ni ka Mirang holh a thei lomi si mah lio khan. Mirang holh pakhat ma thei lomi si. An Khrihfabu Sunday School cawnpiaktu ding khan tuan tein a ra i Mirang an i pumnak ah minak pa nih thawngṭha a chimmi kha Lai holh lawng tein ah ziah Lai holh lawng tein pe chim ṭung ka ti i ka khuaruahhar i ka ra i a chimtu cu minak pa si ko ti. Lai holh lawng tein ka theih a ti. Thiang Thlarau rianṭuannak cu cu bantuk cu a si. Pentecost ni ah khan cu bantukin minung vialte nih cun an duhmi paoh in thla an cam i an pawngkam i minung vialte nih anmah holh cio khan an rak theih tikah Thiang Thlarau ṭhawnnak in an khat tikah hi Jerusalem in an i thawk bak ve. Jerusalem in an i thawk. A pahnihnak ah Judea ram in nan i thawk lai ti nan Judea ram nan cu rih lai ti a tang bik ta khi Judea ram cu si. Judea ram Jerusalem khua khi Judea ram Judea peng chungah ummi si. Cucaah Jerusalem khua an i thawk i Jerusalem an a umnak Judea peng Judea peng chung vialte kha an kal rih. Khikhi geographically bak in Jesuh nih a chimmi bak a si. Cun a pathumnak ah kha Judea peng chungin nan, nan i karh rih lai i Samaria nan cu rih lai ti. Judea, Judea ram a chaklei, Samaria ram tiang khi nan hei cul lai i kha Samaria nan hei cul dih khan vawleicung khuazakip ah nan karhter lai ti si ko. Cucaah Jesuh nih hin Judea ram in Samaria ram in pengtang pengkip ka chim sela a dih khawh lai lo caah zapi theihfiannak ding i zumtu vialte nih an pemh khawhnak ding caah Judea ram le Samaria ram kha a hun lak i cu nih cun vawleicung khuazakip ah nan kal lai ee ti kha Jesuh nih cun ro a vuihmi hna ṭuanvo a pekmi hna cu a si i cucaah kan cathiang i a context ning tein cathiang nih a chim duh ning tein kan kal ahcun kannih khawika in dah kan thawk lai? Jerusalem cu ma kan va kal lai i Jerusalem ahcun inn cun ma kan thawk ve lai? Judea ram in cun ma kan va thawk ve lai i Samaria ram in cun ma kan va thawk ve lai? Khawika in dah kan thawk lai? Cathiang nih a kan fialmi a context ning tein kannih cu kan chungkhar tein thawk ko usih. Kan chungkhar tein thawk hram ko usih. Kan chungkhar ah hin chungkhar vanram ser usih. Chungkhar vanram ser ding in chungkhar vanram kan ser hmasa lo ahcun kan kal kho bak lai lo. Chungkhar vanram kan ser ding hi a biapi tukmi si. Cucaah chungkhar vanram ser ah hin cun a nuam ko, nuam ko. Kan tuahmi paohpaoh ah hin a nuam ko. Kan eimi paohpaoh hi a thaw ko, thaw ko. Kan ngeimi paohpaoh hi an i ai daw dih, ai daw dih. Chungkhar ah i theithiamnak, tangdornak, i dawtnak, i zumhnak, chungkhar ah hin nawlngeihnak a um paohpaoh ah hin cun a nuam tuk, a nuam zungzal. Siknak le vuaknak le hrocernak lawng tein a khah ve si ahcun a nuam ve bak lo, chungkhar zong nuam lo i mileng chinchin, mileng chinchin a ran khawh chung ṭin si ko mileng cu. Mileng um lo, mileng um lio hna i aa simi hna i mileng um lio i nuva chungkhar aa simi hna hi cu hi nakin a zual deuhmi le a hrut deuhmi vawlei cungah kan um ti lai lo tiah ka ruahmi si. Hi nakin a hrut deuhmi vawlei cungah hin a um kho ti ding khi si lo. Cu tiang hmanh cu tuak loin kan chungkhar ah mileng hna ke ngei sol ke ngei ko bu duh tawk in ai simi pawl hi cu tuak hmanh u law a donghnak khi si ko cang donghnak. Cucaah Khrihfa ṭha, zumtu ṭha, thlarau mi fa Kawl holh van i hlang ta ning law wingi ta tami mia pipi thlarau fale bantuk tein thlarau fale sining tein chungkhar vanram ser hi kan rian cio a si i cu Thiang Thlarau nih a tlak i kham aa fiangmi tuzing i Bible cawnnak i kan khon dongnak kan chim bantuk khan Thiang Thlarau a cohlang i kham aa fiang i Khrihfa taktak a simi chungkhar ahhin cun vanram ser lo awk hi a ṭha hrimhrim lo. Chungkhar ser, chungkhar hell a sermi cu Khrihfa chungkhar kan si ti zong khi ti ngam ding kan si lo. Jesuh Khrih nih a kan fial hnawhchanmi rian a kan pekmi khamnak thawngṭha hi va karhter u law Jerusalem in Judea ram in Samaria ram in vawleicung khuazakip ah va karhter u law ka tehte va si u law ka tehte va si u timi khi thil hmete si lo a sawsawh si lo. Kan fale nih nupi an ngei i va an ngei lio ah hika hin koi le maw khat lak bak an ṭan si ko. An orhlei ah an kawi le pali panga an mual pali panga i tlum lo tiang in ṭan si si i mah i an kawi le an maw nih an rak dirpi mi hna khi zohdawhnak menmen ah a si lo. Minung nih an tuah cio caah an tuah tawn ve caah ka tuah ve ti khi si lo. A rak dirmi hna zong nih hin rak dir sawsawh si lo. Ka dir hnawh min hi Nupi ṭhitu pa le va ngei va ngeimi ka hawinu caah tehte ka si. Nihin ah an i ṭhitumnak caah theihhngalhpitu ka si. An harnak ah, an ngaihchiatnak ah, an i lawmhnak ah ka dirpi an thih hlan tiang ka thih hlan tiang ka dirpi zungzal hna lai ti si. Nan dirmi khi aa sawsawh si lo ṭuanvo a rit tuk. Ṭuanvo nganpi a um. Dir sawsawh a si lo. Jesuh Khrih nih kan zumh tikah hin ṭuanvo a kan pek a sawsawh a si lo. Zumh ka zum i khamh ka si cang a za lo. Ke cu Jesuh ka zum cang Pathian fa ka si cang vancung pennak fa ka si cang mah lawng te khan za lo. Ṭuanvo a kan pek chihmi um. Kan zumh i kan cohlang i Thiang Thlarau pek kan vun si bak ah khin Thiang Thlarau ṭhawnnak in cun khah a si i ṭuanvo nganpi pek kan si colh. Kan chungkhar ceuter, kan community, kan Khrihfabu, kan umnak khua, kan Jerusalem a simi kan Indianapolis. Hi nakin scope a medium ka vun timi cu kan, kan chungkhar, kan Khrihfabu, kan khua, kan state in, kan ram in vawleicung pi ah hin a thawngṭha karter ding kha a kan fialmi si. Cu he ai kalhmi cu a buai lengmangmi chungkhar aa ṭhenmi hna. Hika khin a buai lengmangmi le chungkhar aa ṭhenmi cu chungkhar aa ṭhen aa ṭhenmi chungkhar cu Khrihfa chungkhar muisam a si hrimhrim lo ee ti khi ka hun langhter duhmi a si. Kan hmanthlak tarmi khi zoh law an nuva an i vuan hnik lio ah an fanu te cu a ngai ngam ti lo i a hna a phih cang ko khih. Zaangfak te. An fanu zeitluk in dah zaangfah a si zo tuah u. Zeitluk zaangfah dah si. Kan caah hmanthlak a si. Kan caah kan i zohchun tlak a si. A hmanthlak lawng khi zoh i ai acun nute zaangfah va sining cu ti menmen in a za lo. Kanmah cio kha kan hun i check ta hau. Cucaah u le nau hna, nu le pa hna, fanu fapa hmai ah maw i si citcet lai u ci. Fanu fapa hmai ah maw duh tawk in au khuang citcet lai u si, lai u ci. Cucu fanu fapa hmai ah duh tawk in bia ngan ngan in kan i tuk i kan i si kan kut tiang kan i thlak chi ahcun kan lo bak cang. Kan fale ca thlaici chia kan tuh cang. Kan fale ca thawngṭha kan tu ti lo. Kan fale ca Khrihfa ṭha kan si ti lo. Kan chungkhar ca Khrihfa ṭha kan si ti lo. Chungkhar ahcun bia thlum thlum te kha a herhmi cu si e. Bia hrang hrang kan i timi hmanh khi a fak tuk. Bia hrang in kan i timi hna hmanh khi a fak tuk. Kan fale an hna nih phih ko hi. Kei zong ka ton ve ko, ka si ve ko. Ka fale nih i si hlah u an ti citcet ahcun I'm so sorry. Zip si colh ko. Sorry ka ti bak. Ka hmurka zip colh. Kan tlam a tlin lo caah caan caan te ah duak tiah a chuak tawn lengmang i kan i ralrin hrimhrim a hau. Duh tawk in kan au kan khuan ahcun kan fale caah thlaici chia bak. Khrihfa ṭha a si bak lo ee. Cucaah hi kan fanu te zaangfak tuk a si bantuk khin kan chungkhar ah hin na va caah na nupi caah tehte ṭha na si maw? Khrihfa caah Khrih caah tehte ṭha kan timi cu Khrih caah tehte ṭha kan timi cu thawngṭha va chim thiam taktak hi a si theng lo dakaw a si ve ko ee. Thawngṭha chim in mi tum minung tam tuk an nun thlen kha Bawipa nih a hleice in pakhat pahnih a pekmi hna si. Hi Jesuh Khrih nih khuazakip ah va kal u law ka thawngṭha va chim u law a timi le Thiang Thlarau na cung a tlun tikah ṭhawnnak in na khat lai i Jerusalem in, Judea ram in, Samaria ram in ka tehte na si lai timi hi zultu 12 lawng kha si lo, kan dihlak a si ti ti hi kan cohlang awk a si. Kan dihlak ca a si ti hi kan cohlan awk a si. Pastor le evangelist le missionary longlong ca a si ti hi kan kan i chia ding si lo. Pastor le evangelist missionary an rian longlong a si ti hi kan ruah ahcun cucu aa palhmi a si. Biblical Bible ning in si loin a lenglei in na ruahnak sawsawh a si. Nangmah kha nai silnalh sawsawh a si. Nangmah kha thiamnak coter sawsawh khi a si. Cucaah kan dihlak ca a si. Kan dihlak ca hin si. Minung tam tuk a thleng khotu si ding ahcun Bawipa nih hin a thim hrimhrim mi hna cu an um ve i sihmanhsehlaw na nupi, na pasal, na fale, na hawikom, na community, na church pi na ti khawh na phak khawh to thlengtu ding ah hin Bawipa nih ṭuanvo a kan pek ve ko ee. Cucaah kan dihlak in ṭuanvo kan ngei dih i cucaah Khrih ca tehte ṭha sinak ding caah hin zeidah kan tuah a herh kun? Tehte khan chiah pakhat i hun chim ṭhan ta rih ning law Bawipa nih sunparnak co ko seh zeidah si ti ka thei ve bak lo. Rengkun ah Bible siang kan kai lio ah hin Rengkun ah cun bus kan kai cu mu bus kan kai i nifatin te Innsing le su le karlak kha khin fangkhat te kan liam. Fangkhat tein kan kan i fanghnih te kan ngei i kan ngei ahcun kan kal fangkhat su le kan vak kan vak i fangkhat in kan rak kir ṭhan. Cuti cu kan vak tong. Voikhat cu bus cung kan i thlai i bus cung kan kai i pakhat nu nih bia ka ruah i zei le zeidik a ka ruah ti ka thei ve ti lo. Ka theimi tu cu Khrihfa na si Khrihfa na si ti a ka ti. Aw ka si ka ti. Khrihfa ka si ka ti. Zei zeitindah na ka theih ka ti na bia chim in aa thei ko ee a ka ti. Zeidah ka chim ti ka thei ve bak lo. Kaa chinchiah ti lo. Zei kong dah kan chim ti zong kaa chinchiah ti lo. Sihmanhsehlaw aa hmu balmi kan si lo, aa thei balmi kan si lo. Bus cungah chikkhat te bus kan i cit lio ah bia kan van i ruah sawsawmi si. Cu ahcun na bia chim in Khrihfa na si kan thei ko ee ti ko. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah u le ka nau hna, tehte ṭha kan timi cu tam zeidang khi fakpi in va lak len ding khi kanmah he aa hlat tukmi in va lak ding le va chim ding va tuah ding khi a si theng lo. Tehte ṭha timi cu na hmurka tein a chuakmi kha a si ko ee. Na hmurka tein a chuakmi bia kha si ko ee. Thluachuah bia ma kan chuahter. Zei pipa kan va tuah khawh lo zongah kan hmurka tein a chuakmi hi Khrih ca tehte ṭha si ko ee. Cucu kan hmurka in a chuakmi hi amah tin a chuak lo. Kan thinlung a um te mi te khi si cu. Kan nunnak chungah ummi te khi si. Kan nunnak chung i kan i ṭemchihmi, kan i hrinpi, kan i nunpi mi te khi kan ka in a chuakmi si ko. Sihmanhsehlaw minung cu vel a thiam tukmi kan si i kan thinlung a um lomi, kan i ngeih lem lomi zong khi kan chuahter pah ve lengmang ko i sihmanhsehlaw ka u le ka nau hna kan ka in a chuakmi hi kan thinlung te a ummi kan nunnak te kan i nunpimi a chuakmi si hram sehlaw thluachuah bia fanu fapa caah Khrihfabu caah nupi caah pasal caah chungkhar caah thluachuah bia hi Khrih caah tehte ṭha nangmah le keimah nih kan tuah khawhmi te si ko. Hawi dang bantukin kan va chim thiam lo i cawnpiak kan va thiam lo hmanh ah na pasal le na nupi le na fale kan chungkhar ca i thluachuah kan i hammi te khi Bawipa nih a theih ko ee. Midang nih khin record an rak tuah a hau theng lo ee. Midang nih an rak in thangṭhat le a rak an thangṭhat a hau theng lo ee. Record a tuahtu Bawipa um ko ee. Kan lungput te hi, kan lungput te hi Thluachuahnak a phortu lungput, chiatsernak a phortu lungput, Khrihfabu a damtertu, chungkhar a damtertu lungput, kan ziaza te hi Khrihfabu a damtertu lungput, chungkhar a damtertu hawi le kom rianṭuanṭi hawi a damtertu lungput. Pathian lawmhter kan timi cu Jesuh Khrih kha Pathian kha hika rak ṭhu i a hmai na va kun lengmang i na va lawmhter khi si lo ee, a si lo ee. Kei ka pom ning cu, ka kal ning cu na innpa te, na nupi te, na pasal te, na unau te na lawmhtermi kha Pathian lawmhter ah kei cu ka ruah ko, ka cohlang bak ko. Cohlang bak ko. Minung lawmhter timi cu amah duhning va zul in aa lawmh nakhnga tiah vai zuam len khi a si theng lo ee. Na thinlung put tein a chuakmi, na sin in na chungah a ummi te a chuakmi nih a lawmhtermi khi Bawipa nih thluachuah a pekmi a theimi te cu si ko. Aa lawmh nakhnga tiah bia ṭha ṭha na va chimmi, aa lawmh nakhnga tiah thil ṭha ṭha na va tuahmi, mithmai hmuhnak ding ca i nai vai zuam lenmi khi a ṭuh a si kho men. Khan nih khan thil a kalter lo kho men. Sihmanhsehlaw kan chung i kan i nunpimi, kan i ṭemchihmi nunnak te nih hin a chuakmi te nih hin mi a lawmhter ko. Cucu Khrih ca tehte ṭha kan simi cu a si ko ee. Cucaah u le nau hna kan chungkhar ah hin chungkhar vanram ser usih kan ti lengmangmi Mah nih hin impact a tuahmi cu na chungkhar ai khi kha bantukin na chungkhar lawnglawng a tuah in a leng ah na min naa chin ṭhan si ahcun a leng ah na kut na sum ṭhan si ahcun khakha a dam huai lo, a tlam a tling huai lo. A taktak ahcun a taktak ahcun kan chung kan thinlung chung te i kan i zuahmi kan i nunpimi thluachuah bia kan chuahtermi Khrih ca i tehte ṭha sinak ding ca i kan zumhnak fek tein kan dirkam i kan dirpi i Jesuh Khrih fa Pathian fa Thlarau fa kan sinak kan langhtermi Thlarau mi le fa kan sinak kha kan awcawi zong kan thlacamnak maw kan nunzia in maw kan langhtermi nih khin automatic tein chungkhar cungah khin impact a tuah i na pawngkam zongah khin automatic tein impact a tuah. Nangmah nih na va au len lo zong hmanh ah khin na va chim len lo zong hmanh ah khin khi na nunzia te nih khin na biachimmi te nih khin thangpin a au ko au ko. Cucaah Mirang nih an timi action speaks louder than words an timi hi kan tuahmi nih kan tuahmi nih hin kan chimmi nakin kaupi thang deuh in bia a chim e ti cu. Cun kan ziaza pakhat te kan tuahsermi pakhat te nih khin kan bia chimmi nakin tampi fakpi in kau deuhpi in bia a chim zungzal ko. Cucaah u le nau hna tuchun ah hin thlarau fapi kan si hi. Pathian fa pe kan si hi vawlei mi kan si lo ee vawlei fa kan si lo ee. Sihmanhsehlaw vawlei ah a nung rihmi Pathian fa hi vawlei ah a nung rihmi thlarau fa kan si caah hin kan thlarau fa sinak Pathian fa kan sinak hi ka nupi lawmnak le ka pasal lawmnak le ka fale ka chungkhar unau rual kan community pi kan Khrihfabu pi kan miphun pi lawmnak ding caah a si ahcun hi nih hin vawleipi a cul ko ee vawleipi a cul ko. U le nau hna, cucaah tuchun caan ah hin kannih kan tuah khawhmi te Bawipa nih a kan fial ko. Kan tuah khawh lomi a kan fial hrimhrim lo. Kan tuah khawhmi te, kan ngeihmi te kha Bawipa nih thluachuah pek a duh i cucaah kan kaa in a chuakmi paohpaoh kan chungkhar ah hin biahrang i siknak le i vuaknak le i ngiarnak le i zawmtaihnak si hrimhrim lo tein thluachuahnak a phortu, a lawmhtertu kan ziaza in kan nunzia tin kan langhtermi hi Khrih caah a fekmi, a ṭhawngmi tehte kan sinak cu si ko ee ti hi kan i ruah khomi si selaw kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. ningcang tein khua a sami, khualtlung a dawmi, cawnpiak a thiammi a si lai. Zurit hmangmi a si lai lo, mi tlawkciar a si lai lo, mi lungnem le daihnak a duhmi a si lai. Tangka mithimi a si lai lo, innchungkhar ṭha tein a zohkhenh khomi a si lai i a fale nih an nawl a ngeihmi le an upatmi a si lai. Mah innchungkhar hmanh ṭha tein a zohkhenh khomi nih zeitindah Pathian Khrihfabu cu a zohkhenh khawh lai? Khrihfa a cannak a naimi a si lai lo, zeicahtiah a hnar a puar sual lai i khuachia kha sualphawt a rak si bantuk khan sualphawt a si ve sual lai. Khrihfabu leng ah a ummi nih an hmaizahmi a si lai. Cu bantuk mi a si lo ahcun a thang a chia lai i Satan rap ah a fawih sual lai. Khrihfa upa hna zong ziaza a ṭhami le lungthin a thiangmi an si lai. Zu tam tuk a dingmi an si lai lo i hakaumi zong an si lai lo. Phuanmi zumhnak biatak cu chiaṭha thleidannak thiang in fek tein aa tlaihmi an si lai. Annih cu hneksak hmasa an si lai i an awn ahcun an ṭuan lai. An nupile zong ziaza ṭhami an si lai i mi congoih hmangmi an si lai lo. Zurit hmang lomi an si lai i zeizong kip ah miding an si lai. Khrihfa upa cu nupi pakhat lawng a ngeimi an si lai i an fale hna le an innchungkhar kha ṭha tein a zohkhenh khawhmi an si lai. Rian ṭha a ṭuanmi Khrihfa upa cu hmaizahnak a hmu i Khrih Jesuh an zumhnak kong kha ralṭha in an chim ngam. Hi ca nan sin i ka ṭial lo ah hin ka saduhthah cu ṭuan i nan sin i rat i nangmah hmuh kha a si. Sihmanhsehlaw ka tlai sual a si ahcun hi ca nih hin zeitindah Pathian innchungkhar chungah kan umtu kan ziaza a si awk a si ti kha an chimh lai. Pathian innchungkhar cu a nungmi Pathian Khrihfabu, biatak a dirkamhtu le biatak i tungpi kha a si. Kan biaknak phung chung i a thukmi biathli hi zeitluk in dah a ngan ti kha ahohmanh nih an al kho lo. Minung pum in a lang i a hmaan tiah Thlarau nih tehte a khaan. Vancungmi zong nih an hmuh. Miphun kip sinah a kong cu chim a si. Vawleicung khuazakip ah mi nih an zumh i vancung ah a kai. Bawipa nih chuahnak kan pek piak ko seh. Kan zapi thlacam hna usih. Bawipa, dawt awk a tlak lo, zaangfah awk a tlak lomi minung hi na kan zaangfah na hna karah Bawipa na kan tenh. Thluachuahnak rel cawk lo na kan pek. Kan ei khim leng tiang pin tirawl na kan pek. Damnak zong na kan pek. Atu zong zumtu na fale minung hi zat hi ka na biang thiang ra in nangmah thangṭhatnak caan ṭha na kan pek caah Bawipa kan i lawm tuk na min thangṭhat si ko seh. Kan in thangṭhatnak chung zongah Bawipa thiang thlau he na kan umpi na thawngṭha zong zeitindah na tette kan si lai chungkhar ah kan umkalnak kip ah zeitindah na tette kan si lai timi thawngṭha zong Bawipa na kan theihter ṭhan caah Bawipa kan i lawm tuk. Kan theihmi chungin Bawipa bia kaa khat te tal hi kan i ṭinpi i kan i nunpi khawh nakhnga kan bawm law kan zaangfah ko. Bawipa Khrihfabu hi nangmah nih dirhmi si. Bawipa nangmah nih lam na hruaimi si. Minung nih cun khua cu kan khan, lai cu kan rel, kan i ruat ka sek. Bawipa thil ṭha hi chuahpi usih tiah kan ti sihmanhsehlaw nangmah na hna tlak lo ahcun Bawipa kan fim kan timi hi buainak kan chuahter. Kan thiam kan hngal rua kan ti hin Bawipa i siknak le i hmuh thiam lonak kan rak chuahter tawn. Nangmah lawnglawng hi daihnak a kan petu le dawtnak a chuahpi tu na si Bawipa. Hmailei kan kar hlannak zongah Bawipa nang nih kan umpi ko. Hruaitu vialte pastor in Bawipa a hme bik tiang nangmah nih lam kan hruai law Bawipa kan umpi ko. Dawtnak he remnak he kar kan hlan i na rian kan ṭuan khawh nakhnga Bawipa nang nih kan zaangfah ko. Board le ministry rianṭuantu vialte hna Bawipa nang nih zaangfah hna na umpi ko hna. Bawipa biakinn Sunday school le mino nangmah nih Bawipa lamhruai hna la umpi ko hna. Kan fale hi a thlungkeng ruhpi an si anmah hi kan hruai khawh hna lo ahcun Bawipa Khrihfabu kan dirhmi hmanh hi sullam a ngei lo tluk ah a cang. Bawipa cucaah Sunday school le Bawipa mino hruaitu vialte hna Bawipa nang nih lam hruai hna law umpi hram ko hna tiah Bawipa na sinah thla kan cam. Board ministry dangdang vialte rianṭuantu vialte hna zong hruaitu dangdang vialte hna zong Bawipa thluachuahnak pe hna law umpi ko hna tiah zaangfah kan in hal. Bawipa dam lomi tampi kan um. Bawipa tampi damnak na pek cang hna. Cheu cu an dam kho rih lo Bawipa lungrethei vansang ngai in khuasami zong tampi kan um rih Bawipa nangmah nih umpi hna law lam hruai ko hna damnak pe ko hna tiah Bawipa na sin a zaangfah hal in thla kan cam. Bawipa Khrihfabu rianṭuannak ah kan i tinhmi, kan i hmaithlakmi tampi a um. Bawipa, zeimawzat cu kan ṭuan chuah cang sihmanhseh zeimawzat cu Bawipa kan tuah rih lo. Bawipa, Sunday school cawlcanghnak siseh, Bawipa, mino camp kan tuah dingmi siseh, Lai cawnnak kan tuah dingmi zong siseh, main ministry nih Bawipa cawnpiaknak an tuah dingmi zong siseh, nangmah nih thlu kan chuah. Kan tuah tawnmi si caah hoi nih an tuah cio caah kan tuah ve ti si loin Bawipa Khrihfabu kan i ṭhithruainak caah Bawipa taksa thinlung thlarau damnak a kan petu ah an can khawh nakhnga Bawipa Thiang Thlarau in lam kan hruai law member vialte zong nih Bawipa thazaang an pek i Bawipa chawva in siseh caan in siseh Bawipa thazaang kan chuah cio khawh nakhnga Bawipa nangmah nih lam kan hruai law kan umpi ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa kan Kawlram zong a buai i dothlennak kan tuah cuahmah. Bawipa nih nikhat ahcun teinak na kan pek te hrimhrim lai ti hi zumhnak kan ngeih caah Bawipa kan i lawm. Tuan ah Bawipa teinak kan hmuh nakhnga kan zaangfah tu zong Bawipa kan Laitlang ah a bik in kan Zophei ram ah Bawipa ralkap 300 400 nih Bawipa an kan nor cuahmah. Bawipa nang nih kan umpi lo lam kan hruai ko. Kan zapi tein ṭhawng ngai le ralṭha ngai in kan ṭan i hmai kan suan khawh nakhnga Bawipa kan umpi law kan ralkap hna zong Bawipa ralṭhatnak pe ko hna. Bawipa ram le miphun ca menmen si lo nangmah rian kan ṭuan timi lungput in Bawipa ral zong an tu i teinak zong an hmuh nakhnga Bawipa nang nih zaangfah hna law umpi hram ko hna tiah Bawipa na sinah thla kan cam. America pi zong Bawipa nang nih thlua na chuah. Vawleicung ram ṭhawng bik ah na ser. Vawleicung ah daihnak a kawltu le daihnak a phortu ding ram ah Bawipa nangmah nih na ser caah na lawm tuk. Hruaitu vialte nang nih thluachuah hna law Bawipa ṭhawng chinchin in hmailei zong ah lam kan hruai ko. Kan nunnak kan caan kut in na fa Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Zapi dir buin thangṭhatnak hla na hrawm lai. Ngai tuah u, misual mi hna, vancung lam a palmi hna, sual rit he a rilmi hna, Jesuh nih an khamh hna lai. Hla sa u, sa ṭhan rih u, mi sual mi an khamh. Sual thurnak vialte cu na ka ṭhawl piak cang caah atu cu lungthiang tein nangmah hmai ah ka dir cang. Hla sa u, sa ṭhan rih u, mi sual mi an kham hna lai. Hi bia fiang tein chim u. Jesuh nih an kham hna lai. Jesuh nih misual a hlawm, misual mi ka si nain sualnak zeizong a thiang cang. Van ah a ka luhpi lai. Hla sa u, sa ṭhan rih u, mi sual mi an kham hna lai. Hi bia fiang tein chim u. Jesuh nih an kham hna lai. Kan Pa Pathian a kan dawtnak, a Fapa Jesuh Khrih a zaangfahnak le a velngeihnak, Thiang Thlarau fimchimnak le lamhruainak le hnamdainak cu tuchun a tang thlarami kan dihlak cungah hin atu zungzal tiang hmun cam cing hram ko seh. Amen.